Säit 1340 gëtt et se, d'Schueberfouer, oder einfach Fouer genannt. Si ass déi gréisste Kiermes am Land an och an der Groussregioun. De Buergermeeschterdag gëtt et wuel nach net esou laang op der Fouer. An elo, no zwee Joer Paus, war et fir déi 34 Buergermeeschteren, déi sech ugemellt haten, eng Freed, fir erëm op der Fouer fir e gudden Zweck ze zerwéieren, well de Verdéngscht geet integral un d'Rout Kräiz. Aus dem Député-maire Gilles Roth vu Mamer huet een d'Freed konnten eraushéieren, wéi hien um Mikro vum Kolleeg Patrick Greis vun rtl no sengen Andréck gefrot gouf. Dat ass super. Ech sinn einfach Fouer verléift. Schonn als Kand hunn ech mech ëmmer gefreet fir op déi Fouer ze kommen an dat och elo als Buergermeeschter schonn eng Dose Joren. Mee ech muss ganz éierlech soen, déi Spiller se ginn awer ëmmer e bësse méi haart an dat wat ech packen, dat ass d'Riserad, d'Bayernkurve an esou Geschichten. Mee esou deen Tuerm dohannen, dat hunn ech mer vun uewen ugekuckt, dat ass awer rau. Op d'Fro, wéi ee sech dann esou mat deenen anere Buergermeeschteren versteet, well et jo awer och alt emol verschidde Parteien, dat heescht verschidde Faarwe sinn, huet de Gilles Roth Folgendes geäntwert. Als Buergermeeschter, an dat ass en onbeschriwwent Gesetz, do versteet ee sech gutt, well een oft mat deem aneren ze dinn huet. Et freet ee mol bei anere Buergermeeschteren, och vun egal wat fir enger Couleur, no, wéi si dat maachen. An ech mengen, am ganze Land ass d'Stëmmung, an ech däerf dat elo soen, well ech schonn 22 Joer d'Chance hu Buergermeeschter ze sinn, an ech hunn der vill erlieft, Mee duerch d'Bänk ass se wierklech gutt an een ënnerstëtzt deen aneren. Dat huet sech besonnesch an der Pandemie huet dat sech gewisen, wou d'Buergermeeschteren sech géigesäiteg ënnerstëtzt hunn. An ech mengen, dee grousse Gewënner dovunner, dat sinn awer d'Biergerinnen an d'Bierger. Ee schéine gudden Owend fir eis Rentréesemissioun. Wann d'Schueberfoire bis do ass, dann ass den Hierscht och do an domat dann och d'Rentrée vun de Schoulen, wou mer an eiser nächster Emissioun drop zeréckkommen. Gi mer elo mol rëm an dee fantastesche Summer op den Open Air am Brill. Mä mir sinn elo, nodeems mer eis Concertsrei op der Duerfplaz ofgeschloss hunn, bei der Kierch, si mer elo traditionell bei eisem Optakt vum Open Air am Brill. Dëst Joer e bësselche mat Neierungen. Mer hunn och hei e Skyliner opgeriicht, fir wa mer eemol sollte schlecht Wieder hunn, dass mer dann och d'Méiglechkeet hunn, esou vill wéi méiglech Leit am Dréchenen hei sëtzen ze hunn, mat der neier Terrass och vum Pavillon, esou dass vill Leit d'Méiglechkeet hunn ze sëtzen, wa se de Concert léiwer am Sëtze wëllen hunn. Als Optakt dëst Joer hu mer dann d'Red Hot Chili Pipers. Mir si frou, dass mer déi elo eemol op Mamer krut hunn. Mer hate scho puer Mol probéiert, huet ni esou richteg mat hiren Tournéeën gepackt. D'Red Hot Chili Pipers, dat ass, sinn eigentlech Dudelsäckbléiser, déi éischt Dudelsäckbléiser, déi hir Musek mat Rock a mat Pop verbannen. Si kommen aus Glasgow, hu relativ vill Präisser schonn an hirer Karriär krut. Si maachen op där enger Säit maache se Coverlidder vun Deep Purple, vu Queen, vu Coldplay an anerersäits hu se awer och eege Kreatiounen. Et war e ganz spannenden Nomëtten haut. D'Musiker sinn ukomm, mee all hiert Material ass zu Paräis leie bliwwen. Hir Instrumenter, hir Kostümer. Duerfir wäerten se e bëssen an engem ongewinnte Look haut den Owend optrieden. Mir si frou, dass mer duerch Kolleegen a Kulturzentren an anere Gemengen, déi eis gehollef hunn, fir dat néidegt Material heihinner ze kréien, wat se brauchen. Duerfir, et war e bësselchen spannend, mee mir si frou, dass mer deen Owend elo haut kënne maachen. fueren haut mat eise Concerte weider, déi mer am Brill maachen, eis Open Air Concerten. Eemol Helene Fischer, Tribute Show, där fënnt een der net esou vill. Ech mengen awer, dass dat e ganz flotte Succès gëtt. Déi Show, déi mer fonnt hunn, ass eng Show, déi an Däitschland mat ganz vill, mat ganz vill Erfolleg opgefouert gëtt. Et ass déi éischte Kéier, dass mer et hei zu Mamer an ech mengen och zu Lëtzebuerg kënne begréissen. Dofir si mer ganz gespaant, wat op eis duerkënnt. Mee et wäert ganz bestëmmt ee ganz explosiven Owend ginn. Da fuere mer weider mat eiser leschter Tribute-Show fir dëst Joer. Dat ass de Phil, Phil Collins an Genesis. Dat ass e Kënschtler, dee mer virun enger Rei Joere schonn eemol hei haten. En eigentlech e wonnerbare Kënschtler, deen de Phil Collins kann nomaachen, deen en immens flotten Timbre an der Stëmm hutt, wou mer all Kéiers eigentlech immens flott Stëmmung haten. Dat ass dann e bësselchen eisen Ofschloss vun deenen traditionellen Open-Air-Concerten, déi mer hunn. Do dono fuere mer weider mat themategen Owenter. Dëst Joer wäerte mer e latäinamerikaneschen Owend maachen. An da komme mer op eis traditionell After-Worken am Mount August, wa vill Leit an der Vokanz sinn, mee wou och vill Leit do sinn, déi dervunner profitéieren, fir no der Aarbecht gemittlech an de Brill eppes drénken ze kommen oder einfach e klenge Concert kucken ze kommen. Dat si Concerten, déi méi kleng sinn, dat si Concerten, déi net sou laang daueren. After Work, wéi gesot, am fréien Owend, awer och eng ganz flott Stëmmung, déi bei deene Concerten ëmmer produzéiert gëtt. Let's do it! We gotta beat the clock, we gotta beat the clock! Zu Mamer gehéiert et zur Traditioun, dass de Schäfferot all Summer e Fest du Bénévolat organiséiert, fir de Leit, déi benevol an de Veräiner schaffen an domatter zum Wuel vun der Gesellschaft beidroen, Merci ze soen. Mir sinn zu vill, Dir. An wann een duerch d'Reie kuckt, da gesäit een trei Clienten, déi regelméisseg als Veräinsvertrieder kommen, mee et gesäit een och nei Clienten. An dat ass dat, wat d'Veräinswelt bei eis ausmécht an der Gemeng. An da si mer richteg houfreg drop. Dat zielt fir de Sport, dat zielt fir d'Kultur, dat zielt fir dat Soziaalt, fir d'Jugendmouvementer an alles, fir dat, dass der hei sidd. Et ass eng Zäit, wou mer, mengen ech, op dëser Plaz villes erlieft hunn am leschte Mount, vill flott Concerten, Mol méi oder manner gutt Wieder. De Merci geet un Iech fir Ären Asaz iwwert dat ganzt Joer an der Veräinswelt. Dir hutt a verschiddene Funktiounen hutt der gemerkt, dass d'Veräinswelt trotz schwiereger Zäit um Liewe bliwwen ass, sief dat am Sport, am Kultur, op allen anere Pläng, ob jonk oder al. Dat ass wichteg. Wichteg ass dat fir de Veräin, mee wichteg ass et och virun allem fir déi Leit, déi bei eis an der Gemeng wunnen. An Dir gesitt, dass Der eigentlech iwwert de Summer an d'Fréijoer ganz vill Leit begéint, op verschidde Manifestatioune vun de Veräiner, mee och an dem Brill. A mir maachen dat hei jo net nëmmen aus Spaass un der Freed, mee mir maachen dat hei och, fir dass d'Leit niewent deem, wat se doheem sinn, wou se an d'Stad oder soss ëmmer schaffe ginn, dass se e soziaalt Liewe bei eis an der Gemeng hunn. Mëttlerweil iwwer 10.500 Leit, déi an der Gemeng Mamer wunnen. An et gesäit een ëmmer méi, dass d'Leit eigentlech net méi den normale Reflex hunn, wou se soen, oh mir fuere lo den Owend an d'Stad, mir fueren iwwert de Weekend an d'Stad. D'Leit kucken, dass se och an der Gemeng kënne bleiwen. An duerfir maache mer déi Animatioun, wou mer ofweien zwëschent dat, wat mer néideg fannen, zwëschent dat, wat vläicht heiansdo iwwerflësseg ass. Mee de Gros, mengen ech, gëtt appréciéiert. Enn Mäerz hat de VC Mamer d'Coupefinall bei den Dammen géint Walfer gewonnen. Dowéinst war Ufank Juni d'Ovatioun vun der Dammenekipp am Mamer Schlass. An deem Kontext huet de Buergermeeschter Gilles Roth de sportlechen Erfolleg vun der Ekipp gelueft. D'Dammen kruten dann och e Präis iwwerreecht. De VC Mamer konnt den decisive fënnefte Saz mat 15 zu 13 gewannen. 2016 hat de VC Mamer d'Coupe fir déi leschte Kéier gewonnen. Fir mech war et ganz wichteg, also et war fir mech déi éischt Coupe déi ech gewonnen hunn, dat heescht et war eppes ganz Neies. Ech hu mech mega gefreet, huet mengen ech keen domadder gerechent, datt mir déi giffe gewannen, vue que datt Walfer ëmmer déi bescht waren an jo ech sinn frou dass mer se trotzdem geholl hunn. Wichteg dass mer gutt mateneen kommunizéieren, do musse mer zwar nach e bëssen üben, also an et ass och gutt wichteg dass mer all zesummen halen a keen lénks leie loossen. Ech hu schonn a ville Clibb gespillt an ech fannen zu Mamer ass ëmmer eng gutt Ambiance, ganz familiär an mir hunn eng, jo mir verstinn eis eigentlech och gutt niewent dem Terrain, wat et natierlech dann och méi einfach mécht um Terrain. Mir waren oft och an der Saison scho géint si no drun un engem Saz gewonn an awer ëmmer ass et herno en 3, 0 ginn. An den 3, 0 huet am Fong awer net onbedéngt ëmmer ausgesot, esou wéi mir gespillt hunn an esou wéi esou enk wéi d'Sätz awer ausgaange sinn. An ech menge fir eis war et einfach wichteg eis selwer ze beweisen, datt mer et kënnen. An nom éischte Saz, wou mer dee gewonnen hunn, hu mer wierklech dru gegleeft. Haut war de Repair Café eng ganz flott Aktioun. Mir haten eng 20 verschidden Artikelen wou gefléckt si ginn. Mengen ech zwee Stéck ass net gaang, mee d'Leit ware richteg zefridden. An engem Mount do hu mer erëm eng Kéier zwee Deeg hanerneen beim Hobbymaart de Repair Café a mer hoffen, dass dat och deemnächst eng fest Plaz gëtt hei am Programm vun der Mamer Gemeng. Et ass eng Traditioun an dëst Joer war Anniversaire, 25 mol Vëlo Mamer Miersch. Hei ass e Reportage. night begins. Playing everywhere, loving here and there. Mir stinn hei zwëschen Mamer a Miersch. Et ass erëm Vëlosdag. Et ass déi 25. Editioun dëst Joer 2022, nodeem datt mer zwee Joer wéinst der Pandemie kee Vëlosdag konnte maachen. Mir hunn herrlecht Wieder, et si scho ganz vill Leit hei a mir freeën eis alleguerten zesummen op e schéinen Dag. Always take the chance to win Drove a million miles Gambling ruins my life. An Dir sidd net mam Vëlo ënnerwee haut, nee? Dach, de Vëlo steet nach do, mir trëppelen elo e bëssen. Ah jo, mee hie kann dann net mat esou mam Vëlo, ne? Hien ass nach Voilà, kee hie muss, Vëlosmënsch. hie muss och elo mol säin Tour maachen. Voilà. Dono fuere mer awer och mam Vëlo. An da gi mer d'Vëloe sichen, genau, an da geet op Miersch. An da geet op Miersch, ok. Schéinen Dag nach. Ma jo, fir iech och. Fir d'fënneft, sechst Kéier op d'mannst, schonn e puer Mol. An ëmmer erëm flott. An ëmmer erëm flott, ëmmer erëm Genoss z'erliewen. Mir soen och deene ville Leit Merci. Un éischter Stell ass et natierlech de Mouvement Ecologique, deen den Organisateur ass vun deem Dag hei zwësche Mamer a Miersch. Déi Streck bis op Mamer, vu Mamer op Miersch, dat sinn am Ganzen hin an hier sinn et 30 Kilometer, wou een ënnerwee och vill Catering huet. Zu Koplescht, zu Schëndels an och op aner Plazen, natierlech och hei zu Mamer bei den Thermes Romains. Dofir soe mer alleguerten deene villen Hëlfer an Hëlferinne villmools Merci fir déi gutt Ënnerstëtzung. Hei zu Mamer ass et elo speziell de Mamer Lycée, déi de Catering mécht, wouriwwer mer ganz frou sinn. A mer hunn och hei mat eise Gemengeregie, eisen Aarbechter och eng gutt Ënnerstëtzung, soudass mer hoffen, dass mer hei e flotten Dag kënnen erliewen. Mobilitéitswoch zu Mamer, Explikatioune vum Mobilitéitsschäffe Roger Negri. Am Kader vun der Mobilitéitswoch vum 16. bis den 30. September wëlle mir Iech eng Kéier kuerz weisen, wat mer hei zu Mamer an der Gemeng alles fir d'Mobilité douce maachen. Et si 5 Punkten, déi mir Iech wëlle virstellen. Dir hutt elo ganz kuerz gesinn, mir sinn am Gaang eist neit Verkéiersleitsystem ze montéieren, wou déi Leit, déi ze Fouss ginn, sech besser erëmfannen an och e bëssen en Usporn fannen, wéi wäit een ze goen huet an esou weider. Dat ass dat Éischt. Dat Zweet ass, mir sëtzen an eisem Ruffbus, mir hunn de Moment 3 lafen. Während 3 Joer hu mer dee schonn a Betrib. Dann hu mer eng drëtt Saach, de Vélo gi mer elo kucken an och eise Carsharing vu Flex. An zum Schluss gi mer de Bau vun eisen neie Vëlospiste kucken. Bis direkt. Sou, mir sinn hei um Kinnekspont. Hei gesitt der eis Carsharing Autoen. Mir hunn 6 Statiounen hei an der Gemeng. Wat elo ganz nei ass, relativ nei ass, dat ass, dass mer och Camionnettë verlounen, niewent den Autoen, déi wéi der hei niewendru gesitt. A lo probéiere mer mol, ob mer dat ronn kréien, fir dat a Betrib ze kréien. Dozou brauche mer eng App um Handy. Sou, lo ginn ech bei den Auto. Lo ginn ech bei den Auto. Den Auto geet op. Jo, solle mer elo mol probéieren, ob mer en ukréien? Giss de net? Traus de dech matzefueren? Ok, da komm. Ok, fänke mol un. Mengs de, dat géif eppes gi mat eis zweeën? Dat klappt. Probéieren. Da fuere mer bei de Velo. Weis mer iech dat. Mir sinn hei bei der véierter Statioun vun eiser, wat mir Iech an der Mobilité douce presentéieren. Dat ass eise Réseau Vélo, wou mer ganz frou sinn, dass mer un de Réseau vun der Stad Lëtzebuerg eis konnte virun zwee Joer unhänken, wou mer och nach weider Extensioune plangen, wéi zum Beispill beim Festsall zu Holzem, wann deen elo fäerdeg ass, wou mer dat och nach plangen op der Kap bei der Place Kierm. Déi gëtt och nach bis Enn des Joers fäerdeg. Da kommen och nach weider Netzer vum Vélosréseau. Dat Ganzt fonctionnéiert, fir dat eng Kéier ganz kuerz ze erklären, och mat enger App, déi een hei huet. Déi App, dat ass vun der Stad Lëtzebuerg, de Vélo officiel. Do kuckt der genau, bësse wéi beim Carsharing, wou e Vëlo fräi ass. Dat gesi mer hei. Et ass elo schwéier, fir dat am Detail ze erklären, wéi d'App fonctionnéiert. Mee wéi gesot, hei gesitt der schéin, wéi vill Vëloen disponibel sinn. An da kann een déi reservéieren. Domadder kann ee fueren. A wat wichteg ass an där ganzer Saach, dat ass d'Abonnement, d'Joresabonnement kascht 18 Euro. Dat gëtt vun der Gemeng Mamer gratis fir eis Biergerinnen a Bierger zur Verfügung gestallt. Probéiere mer mol eng Kéier, ob mer dat hikréien. Hei si mer elo op der fënnefter Statioun, déi mir Iech wëlle virstellen am Kader vun eiser Woche vun der Mobilité douce. An zwar hei si mer ganz houfreg op dee Projet hei zwëschen Mamer an Holzem an och zwëschen Holzem an der Kap bis op den nationale Vëloswee PC 13 si mer am Gaang Vëlospisten ze maachen. Dat war keng einfach Saach fir och déi Terrainen ze kréien. Mir hunn awer mat alle Proprietäre konnten e gudden Accord fannen. A mir sinn elo voll am Gaang ze schaffen a mir ginn dervun aus, dass mer déi zwou Vëlospisten och kënnen am Fréijoer d'nächst Joer kënnen a Betrib huelen. Dat hei war de klengen Tour d'horizon iwwer déi 5 Saachen, déi mer an der Mobilité douce maachen, déi mer Iech och hei wollten am Kader vun der Mobilitéitswoche presentéieren. Mir sinn hei um Schluss vun dem Vëloswee zwëschen Holzem an dem PC 13, nationale Vëloswee. Ech mengen, dat ass e gudde Schluss, fir och ze weisen, dass mer eis och regional kënnen uschléissen. Ech mengen, et ass fir jiddwereen eppes derbäi, fir och säi klenge Bäitrag dozou bäizedroen, am Sënn vun der enger besserer Mobilitéit a vum CO2-Aspueren kënne bäizedroen, besonnesch an dësen Zäiten, wou mer mussen Energie spueren. Mir invitéieren Iech alleguerte matzemaachen a soen Iech villmools Merci. Och de Mamer Nuetsmaart gëtt sou lues Traditioun. MaarTV war laanscht kucken. Majo, dat hat virun 9 Joer ugaangen duerch eng Bagatelle. Eisen Duerfwiert, deen huet do eppes ugestiwwelt gehat an du huet eise Buergermeeschter awer gemengt, ech soll do iergendeppes organiséieren, iwwer de Knéi briechen. An du hunn ech dann l'improviste a 14 Deeg en Nuetsmaart zesummegesat, deen Am Ufank geduecht hunn, dat doen, dat geet voll doniewent. Fin de compte huet dat sech awer bal mat 1.000 Leit ausbezuelt gemeet. A säitdeem leeft et. Mir hate just de Pech, dass de Corona eis zwee Joer geholl huet, mä mir sinn awer um gudde Wee, fir d'Saach nees un d'Rullen ze kréien. De Metty leeft dem Ketty mat der Wichsbiischt no, hie kënnt net no, wat mécht hien do? De Metty. De Metty leeft dem Ketty mat der Wichsbiischt no, hie kënnt net no, hien is soss dru. Huet Bock op de Knéi. Geet mer nach eng Drëppchen, geet mer nach eng Drëppchen aus deem schéinen Henker. Henkelsdëppchen, Gitt mer nach en Drëppchen, gitt mer nach en Drëppchen aus deem schéinen Henkelsdëppchen. O Susanna, wéi ass dat Liewen dach esou schéin? O Susanna, wéi ass dat hei esou schéin? Gees de mat mer danzen, gees de mat mer danzen, gees de mat het Tierchen danzen, gees de mat mer danzen, gees de mat mer danzen, gees de mat het Tierchen danzen. O Susanna, wéi ass dat Liewen dach esou schéin? O Susanna, wéi bass du haut esou schéin? Kättchen, Kättchen, bréng mer nach e Pättchen vun der Musel a soss Tee. Ei, wéi schmaacht mir dee Kadeppchen, dat et op hir Broscht a wéi. O Kättchen, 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 bréng mer nach e Pättchen vun der Musel a soss Tee. Ei, wéi schmaacht mir dee Kadeppchen, ass den op hir Broscht a wéi. Et putzen an de Friemelen Vill schwéier feine Rout a Wäin. Si si d'Gesicht vun ville Kenner, vum Rhäin bis déi Säit vun Paräis. Ech hale mech un d'Miseler Blimmchen, dat ass de Wéngchen fir eis Land. Hie schmaacht dem Jongtem wéi dem Éimchen, wann si en drénken mat Verstand. Jo, Kättchen, Kättchen, bréng mer nach e Pättchen vun der Musel a soss Tee. Ei, wéi schmaacht mir dee Kättchen, dass en op hir Broscht wéi. Kättchen, Kättchen, bréng mer nach e Pättchen. An dëst war eis Emissioun vum 15 September 2022. Ech soen e grousse Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an 3 Wochen erëm. Bis dann!